Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Айрат Бикбулатов сӑвӑҫӑн «Ван Гог» тата Маяковский кӗнекисен презентацийӗ иртнӗ. Ку Хусан хулин кӗнекисен Хусан хулин кунӗсен пӗр пайӗ. Малалла программӑри ытти пулӑм пирки. Ку хӑйне евӗр проект икӗ хулашӑн ҫӗнӗлӗх. Вӑл пӗрремӗш хут иртет. Проект авторӗ – Игорь Улангин. Малашне ӑна тӑтӑшах аталантарса пырасшӑн. Хусан ӳнерҫисен ӗҫӗсене «Кӗмӗл ӗмӗр» галерейӑра курма пулать. Наци библиотекинче вара куракансем 121 ятлӑ фильмпа паллашма пултарчӗҫ. Ӑна Хусанти инноваци киностуди ӳкернӗ. Унти ӗҫ-пуҫ 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Хусанти Пӑлхар хӑна ҫуртӗнче аталанать. Кинематографсем тутар поэзийӗн классикне Габдулла Тукай пултарулӑхне хальхи ӳнер мелӗсемпе усӑ курса ҫӗнӗ сӗм кӗртме шутланӑ. Паттӑрӑн пурнӑҫне, шалти чунне куракан умне пур енлӗн уҫса пама тӗллев лартнӑ. Сюжет тӑршшӗпех сӑнарсем «Пирӗн кил ӑҫта?» ыйту хуравне шыраҫҫӗ, тупаймаҫҫӗ. Тен, ҫавӑнпах Габдулла Тукай хӑна ҫуртӗнче пурӑнсах ӗмӗрне ирттернӗ. Фильм авторӗсене «Ылтӑн минбар» кинофестивальте ятарлӑ призпа хавхалантарнӑ. «Ылтӑн бубен» фестивальте чи лайӑх режиссурӑшӑн парне тата диплом парса чысланӑ. Египетри Хӗрлӗ тинӗс фольклорпа кино фестивалӗнче вӗсем гран-при илнӗ. Шупашкарти Хусан кунӗсен пуян программи Маяковский ячӗллӗ библиотекӑра вӗҫленӗ. Унта мартӑн 17-мӗшӗнче Евгений Канаев фотоӳнерҫӗн ӗлӗкхи Хусан фотокуравӗ уҫӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев.